acu-ten waman-agi akka swayes aɣ-tettṛuccuḍ? Ah? Aɣ-d-ɛerḍemt akka, aɣ-d-tawimt ɣer tmeɣra, umbeɛd aɣ-tettṛuccumt s waman. Anef ad tcafɛeḍ am ujenun, ad kem-id-ddem a Piluca, tcebbheḍ-iyi. D ciṭuḥ n waman n ṛṛeqya ad kksen akk iɛekkiren, ad tqeɛɛed tmeɣra, teẓriḍ nekkini sɛiɣ tiɛdawin. Iɛekkiren n ṛṛeqya. A baba, mi susem akk ɣur-sen ccix-nni afazi, nekk i ttɣanfuɣ. Ha? Si ṣṣbeḥ ila d nekkini ad tettṛuccuḍ, acu d lmeɛna-is? Ha? Acu d lmeɛna-is? Itemma ruḥeɣ, aql-i xedmeɣ am DJ baṭel. Aql-i xedmeɣ amurar, cebbḥeɣ akk akkagi yelli-m, yeɛni yelli-m tezweǧ nekk ulac. Ameɛna ma ɛjic, ad terniḍ i tɛeǧbeḍ s waman. Nekkini aql-i ɛeddaɣ, ha? A Fariza! Ay ajerniḥ ibellireǧ, ṛwaḥ sani. Tasilt-agi mačči di leḥwal n tmeɣra i tella. Ssuffeɣ-itt, ssuffeɣ-d i wakken ad s-ḥukkeɣ, ad s-kkseɣ ajbur. Ad s-kkseɣ buksuz. Iḍelli tefkiḍ-aneɣ-d tikersiyin, nessared s kali, ula d ajemsir ssuffeɣ-t-id. Ass-agi tura terniḍ tigad-agi. Wellah ma ḥukkeɣ-tt. Ruḥ, ruḥ. Ur tselleḍ ara. Aha, wellah ma ḥukkeɣ-as. Nekk mačči cekḍeɣ-agi tmeɣra-s tura. Ay asmi akken ččiɣ baba, mazal akk tisnahni tjeqdurin, lqum-agi n tura, lukan d nanna-tkent, atan rriɣ-as i latay ad ttfeḥfiḥ lkulli. Aman ad hdi zwaǧ ur zwiǧeɣ ara, tamɣart ur sɛiɣ ara, aman kemmini d-ddiɣ kan akka, kem-id-afeɣ kan akka deffir-i nhar kamel, nekk kan i tuɣ-aseɣ. Iruḥ ad tmuqleḍ yelli maca ad txeddem, atan nhar kamel, yella nettat tbubb ciṭuḥ-nni-ines ibekki, tenneḍ-it akked yelli d-ɣer iḍarren-is atnin ffɣen deg umezaj ad terni winna deg bibi. Wakken ur txeddem ara ccɣel. Meḥsub ur nefhim ara. Akka, akka, tiɣart ɣer tiɣart. Aya, ruḥ atan libéré-d yiwen uqayas ad testeɛfuḍ. Ruḥ, diri-yam tibeddi. Mačči nekk kan ara xedmeɣ ccɣel i kem-ittaɣen. Am ṣub la tension. Teqqar lgaṭu-agi. A Piluca, ḥawi-neɣ-d rebɛa igubliyen latay. Awit-d latay ar dagi. Teqqar lgaṭu-agi. Inna-s wi tkemmini. Ad ken-zwaǧeḍ Fariza tewwi-d aman n ṛṛeqya tesmar-itt s sida. Yessi deg ubajqut, yessi s yiqud, yessi yaqud, s-ttinyum. S wi tcem seg uɛeggur-ines. Nekkini ḥaṣu ur ǧǧigeɣ ara. La pièce montée-nni ula ad tt-id-sseqya s l'acide, ad tečča. Mačči kan d ṛṛeqya. A Piluca. Uxxam i d-ini ṭaɛuda i kad yettḥeddudu anda dagi, i wacu-tt? Awi, acu twalaḍ? Tura lpnu-yagi zik ttarraɣ-t-id ɣef laḍal i nekkni ɣef tiṭ. Tura atan tessers-as taḥacit tewwi-t-id ad iṣedder i yelli-s. Ifassen-agi s uma txeddem akkagi, winna d ajxam-sa, lukan ad tafeɣ tezmer, lukan nenɣa ass-agi. A Piluca, ad d-isensawel-as i baba-m akked xuya-m ad awin aɛji-nwen, atan ukessar yettparnuniḍ akk. Ḍunneɣ atan yeswa ad yessexṣer tameɣra armi d-sserseɣ lḥenni, netta atan yekker ijebbed alkul, ijeddeb akk. Armi ḍunneɣ yeswa. Ḥami, a Ḥami, ah! Ah! Atan aɛji-nneɣ yeswa yesker, dik d dagi-nneɣ yettmecčaw akked ama sentimental meskin ayenni, ẓer tranquille uqcic-nni. Atan ikerrec-aɣ-t-id syagi, yewwi-as taqeṭṭiṭ. Wallah, aya, ruḥ awi tejmaɛt ar s axxam ad yeṭṭes, neɣ bac ad yessexṣer tameɣra i Fariza, ur ilaq ara meskin. Anuḥuk, xaṭi, nekkini ur ttedduɣ ara. I kemm akka, akka, i kemm aniwer? Uɣal, uɣal. Akka i ixeddem, azekka ur iceffu ara. Uɣal-d ɣef yiman-im ad tesɛeddiḍ tameɣra, akka i ṣṣbeḥ nekkni nerwa leqdic, armi d-tewweḍ baqlawa-agi akked utiǧi, nruḥ ad nejmeɛ irkulli. Arwaḥ! Ur iceffu ara. Ruḥ, ruḥ a Ḥamid, ɛni-k a xuya, ruḥ awi-t, ruḥ, ruḥ, kkes-it akkin. Attan yerna ad tɛeddi taquct-nni akken nḥemmel. Akka d iḥu, iḥu.